A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo daaih taux Aa^motv 2 zaang 1 mingh taux 9 yiemc. Ih hnoi nyei porv mengh Ging-Sou se mbuo jiez gorn yiem Aa^motv 2 zaang. Ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac nor, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx dorh mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv deix zien leiz orqc. Mienh muoz-doic aac, bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo laanh jiex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei cong-mengh. Yie mbuo ganh maiv haih mengh baeqc Ziouv nyei zien leiz, Ging-Sou nyei waac. Qiemx zuqc Singx Lingh benx yie mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv deix zien leiz bun yie mbuo duqv bieqc hnyouv. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Ziouv korv-lienh tengx yie ganh fu-sux meih zoux Ziouv nyei bou yiem naaiv dienx taaih porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Yie ganh yaac maiv haih mengh baeqc, maiv haih porv mengh bun mienh muoz-doic haih bieqc hnyouv hungh hec nyei. Mv baac cingx daaih tov Singx Lingh korv-lienh dorh, bun yie haih maaih waac, haih buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh porv naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz, bun dauh dauh muangx haiz benx Ging-Sou nyei waac, weic ceix ninh mbuo nyei lingh wuonh hlo faaux yiem sienx fim. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh aac, yie cingx daaih daux gaux tov korv-lienh dorh yie mbuo caux jienv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz, bun yie mbuo nyei sienx fim wuonv yaac sienx taux Ziouv Yesu aengx daaih. Laengz zingh Ziouv oc. Ih hnoi mbuo jiez gorn tov Ziouv korv-lienh dorh. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aa^motv 2 zaang 1 mingh taux 9 yiemc. Yiem 2 zaang mbuo jiez gorn 1 yiemc, mbuo gorngv taux siemv yaac doix-dekc Mo^apc weic laaix maiv baengh fim. 2 zaang 1 yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv hnangv naaiv gorngv, Weic Mo^apc baamz zuiz buo nzunc, aengx baamz biei nzunc, yie zungv dingc zuiz maiv guangc. Weic zuqc ninh mbuo buov E^ndom Hungh nyei mbungv qui hnangv hui nor. Yie funx gorngv Aa^motv benx hlo haic nyei zunh doz mienh, maiv maaih haaix nyungc gunv ninh. Ninh longc nyei waac se maiv zeiz ba'tong nyei waac. Weic Mo^apc baamz zuiz buo nzunc, aengx baamz biei nzunc. Naaiv se ninh longc nyei za'eix gorngv zoux zuiz camv, camv haic. Mv baac ninh kungx longc gorngv taux lengc jeiv zoux dorngc nyei hnangv. Yie dingc, yie zungv dingc zuiz maiv guangc, weic zuqc ninh mbuo buov E^ndom Hungh nyei mbungv qui hnangv hui nor. Siemv yaac doix-dekc Mo^apc weic jaauv win. Mo^apc mborqv hingh ninh mbuo nyei win-wangv E^ndom, yaac daix ninh mbuo nyei hungh. Naaic se gaux aqv. Mv baac ninh mbuo buov E^ndom Hungh nyei mbungv qui nzengc. Mo^apc duqv jaauv win. Yiem naaiv Tin-Hungh gorngv, Ziouv oix siemv ninh mbuo waaic haic nyei naaiv deix sic. Aa^motv 2 zaang 2 mingh taux 3 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie oix bun douz njiec Mo^apc. Douz ziouc buov qui Ke^li^otc weic wuonv nyei dinc, mborqv jaax nyei qiex mbui. Biomv jorng nyei ziangh hoc Mo^apc Mienh zungv oix zuqc daic aqv. 3 yiemc, Yie oix mietc gunv deic-bung wuov dauh, yaac oix bun ninh nyei zuangx jienh caux jienv zuqc daic. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mborqv jaax nyei qiex mbui, biomv jorng nyei ziangh hoc Mo^apc Mienh zungv oix zuqc daic aqv. Maaih mborqv jaax nyei qiex mbui, biomv jorng ziangh hoc, ceng-hlo nyei guoqv zuqc Ne^mbu^katv^netv^saa mborqv hingh ninh mbuo mi'aqv. Yiem naaic daaih maiv maaih Mo^apc nyei guoqv aqv. Dongh oix hietv hnyouv gauh camv nyei se, jiex daaih ziex hnyangx wuov, naaiv norm guoqv maaih sieqv nzueic haic. Aengx maaih dauh sieqv nyei mbuox heuc Lu^te. Ninh zoux Mo^atc nyei auv. Ninh nyei jauv-louc fiev jienv yiem ndau wuov yietc buonv Ging-Sou, se heuc Lu^te wuov buonv sou. Lu^te zoux Ziouv Yesu Giduc nyei douh zong. Ninh yiem Mo^apc daaih. Yiem naaic maiv maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh, za'gengh benx nzauh yaac haiz hnyouv mun haic, taux setv mueiz haiz nzauh haic. Mv baac Lu^te zoux bun mbuo buatc Tin-Hungh nyei en. Sienx nyei mienh yaac oix zuqc hnangv naaiv nor zoux. Wuov dauh sienx nyei mienh nyunc bun Ziouv hnangv naaic nor zoux. Se gorngv mbuo duqv doqc taux naaiv buonv Lu^te Sou, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic. Maiv gunv naaic dauh Lu^te benx Mo^apc Mienh, mv baac weic zuqc ninh maaih sienx fim, weic zuqc ninh maaih sienx fim, ninh a'hneiv sienx Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac ging longc ninh nyei maengc. Ninh se zoux Giduc nyei douh zong. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo duqv hoqc hiuv gorngv, mbuo nyei maengc maiv gunv cuotv seix hnangv haaix, benx haaix fingx mienh, benx haaix nyungc mienh, se maiv longc jienv. Mv baac longc jienv se mbuo duqv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nyei fai? Mbuo duqv bun Tin-Hungh longc mbuo nyei maengc, goiv mbuo nyei maengc nyei fai? Se gorngv a'hneiv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, maiv gunv butv zoih fai jomc, Tin-Hungh longc mbuo duqv. M'jangc m'sieqv Tin-Hungh yaac longc mbuo duqv. Hnangv Tin-Hungh longc Lu^te, benx Mo^apc Mienh, dongh zuqc Tin-Hungh zueiz. Naaiv mbuo nyei douh zong se ngaengc Tin-Hungh. Mv baac Lu^te ninh ganh sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh longc ninh nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh haih longc meih duqv nyei, se gorngv meih sienx ninh, se gorngv meih bun Tin-Hungh longc meih nyei maengc, se gorngv meih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh longc duqv meih. Weic naaiv, naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Jiex mingh mbuo oix mangc taux siemv yaac doix-dekc Yu^ndaa weic laaix Ki^le^latc. Aa^motv huin mingh I^saa^laa^en Deic-Bung. Naaiv maiv caux mbaih jiex daaih nyei wuov deix douc waac mienh. Ninh mbuo zanc-zanc gorngv taux Tin-Hungh dingc I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz ndaangc, liuz cingx daaih gorngv taux siemv nitv I^saa^laa^en Mienh wuov deix ziex norm guoqv. Maiv gunv hnangv haaix nor, Aa^motv jiez gorn gorngv ganh norm guoqv ndaangc. Nqa'haav ninh aengx daaih gorngv taux Ziouv oix siemv I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz gauh hniev. Siemv I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz gauh hniev se buatc duqv mengh nyei, ninh mbuo duqv zipv lengc jeiv nyei leiz, ziouc zoux bun ninh mbuo oix zuqc goux ninh mbuo nyei nza'hmien buonc gauh camv, zeiz nyei fai? Jaa duqv zipv njang yiem Ziouv nyei nza'hmien, jaa oix zuqc goux jienv ganh nyei buonc. Yie sienx gorngv meih caux yie yaac benx zuqc goux jienv ganh nyei nza'hmien gauh camv maiv maaih Ging-Sou nyei mienh fai maiv haiz jiex kuv fienx nyei mienh, zeiz nyei fai? Mbuo yaac oix zuqc goux jienv mbuo nyei maengc, mbuo zoux nyei sic gauh camv. Mbuo zuqc ndau wuov duqv zueiz jienv siemv maanc guoqv. Mv baac meih dingc dangh yaac jangx taux meih oix zuqc goux jienv mbuo nza'hmien buonc camv haic. Meih caux yie duqv zipv lengc jeiv nyei leiz se dongh mbuo maaih Ziouv nyei Ging-Sou nyei zien leiz. Mbuo bungx waac-maux gorngv mbuo maaih Ging-Sou mv baac longc jienv jiex se oix zuqc hnangv nor muangx Ziouv nyei Ging-Sou njaaux nyei waac. Maiv zeiz mbuo hiuv gorngv mbuo maaih Ging-Sou mv baac mbuo maiv muangx Ging-Sou dorh mbuo nor, mbuo yaac se oix zuqc dingc zuiz. Weic naaiv mienh muoz-doic, Aa^motv guangc jienv ganh norm guoqv, ninh gorngv taux Ziouv nyei mienh. Ninh gorngv taux I^saa^laa^en Ziouv nyei mienh nyei zuiz. Ninh jiez gorn gorngv yiem naamh bung nyei Yu^ndaa, ninh cuotv seix nyei dorngx ndaangc. Aa^motv da'nyeic zaang da'feix yiemc gorngv, Ziouv hnangv naaiv gorngv, Weic Yu^ndaa baamz zuiz buo nzunc, aengx baamz biei nzunc, yie zungv dingc zuiz, maiv guangc, weic zuqc ninh mbuo guangc Ziouv nyei leiz-latc, maiv ei jienv ninh nyei leiz. Ninh mbuo gorngv-baeqc nyei sic nduov ninh mbuo mingh dorngc jauv, gan ninh mbuo nyei ong-taaix nyei nyungc zoux. Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, se weic zuqc Yu^ndaa baamz zuiz buo nzunc, aengx baamz biei nzunc, yie zungv dingc zuiz, maiv guangc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh duqv gorngv taux ninh mbuo zoux nyei zuiz camv haic. Buo nzunc, biei nzunc, eix leiz bun cing ninh mbuo maiv dingh liouh nyei zoux zuiz. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih dingc ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo guangc Ziouv nyei leiz-latc, maiv ei jienv ninh nyei leiz zoux. Ninh mbuo gorngv-baeqc nyei sic nduov ninh mbuo mingh dongc jauv, gan mbuo nyei ong-taaix nyei nyungc zoux. Aa^motv duqv gorngv daaih nangv nyei Ziouv nyei douc waac mienh, I^saa^laa^yaa, Ye^le^mi caux He^se^ken, duqv gorngv daaih gauh ndaauv. Naaiv deix Ging-Sou fiev taux Tin-Hungh hnangv nor, ndau wuov kuinx ninh nyei baeqc fingx, yaac oix siemv naamh bung. Weic haaix diuc Ziouv oix siemv ninh mbuo? Ninh mbuo guangc Ziouv nyei leiz. Ninh mbuo maiv longc Ziouv nyei leiz-latc, maiv ei jienv zoux. Yu^ndaa maaih hnyouv leih go Tin-Hungh. Maiv gunv ninh mbuo maaih Ziouv nyei leiz-latc mv baac maiv ei jienv zoux. Ninh mbuo maaih haaix nor? Maaih zaangc Ziouv nyei biauv yiem Ye^lu^saa^lem Zengc. Tin-Hungh ei jienv ninh mbuo maaih nyei leiz siemv ninh mbuo. Meih samx mangc nyei fai, mienh muoz-doic aac? Tin-Hungh ei jienv Ziouv nyei leiz-latc siemv ganh norm guoqv nyei fai? Ziouv oix siemv ninh mbuo weic laaix ninh mbuo lengc jeiv zoux nyei zuiz, weic zuqc wuov deix guoqv maiv maaih Ziouv nyei leiz-latc, ninh mbuo gengh maiv duqv ei jienv Ziouv nyei leiz-latc siemv. Mv baac I^saa^laa^en naaiv fingx maaih Tin-Hungh nyei leiz-latc. Tin-Hungh ei jienv leiz-latc siemv ninh mbuo nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei ziangh maengc yaac fih hnangv. Mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo maaih Ging-Sou nyei waac benx mbuo nyei ndau wuov zien leiz. Weic naaiv Tin-Hungh siemv mbuo nyei zuiz ei jienv Ging-Sou fih hnangv nyei. Mbuo maaih Ging-Sou doqc, mbuo maaih Ging-Sou dorh mbuo nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo maiv ei jienv Ging-Sou zoux nor, Tin-Hungh cingx dingc yaac siemv mbuo nyei zuiz ei jienv Ging-Sou nyei waac. Aa^motv da'2 zaang da'5 yiemc, Ging-Sou gorngv, Yie ziouc bun douz njiec Yu^ndaa. Douz ziouc buov qui Ye^lu^saa^lem weih wuonv nyei dinc. Aa^motv aengx nzamc. Ninh aengx nzamc daaih hnangv ganh dauh douc waac mienh. Ne^mbu^katv^netv^saa daaih mborqv Ye^lu^saa^lem Zingh wuov zanc, ziouc longc douz buov qui nzengc. Maiv zengc haaix nyungc aqv. Zengc la'bieiv hnangv, mienh muoz-doic aac. Weic zuqc wuov norm dorngx maaih la'bieiv camv haic. Siemv I^saa^laa^en Mienh se weic laaix zoux maiv luonx horngc nyei sic, yaac weic ki Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih siemv I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz. Aa^motv yiem baqv bung nyei Mbetc^en gorngv naaiv deix waac. Ninh yiem hungh dinc gorngv naaiv deix waac. Yie hnamv daaih nzunc-nzunc oix jiez sin daaih gorngv. Ninh ginv yietc nzunc yietc norm guoqv benx hlo dauh daaih gorngv. Ninh yaac zunh Tin-Hungh oix siemv wuov norm guoqv. Ih zanc ninh gorngv taux Yu^ndaa, naaiv se fatv jienv daic aqv. Nziex maaih dauh baav zueiz jienv yaac haiz hnyouv maiv henh, dongh Aa^motv gorngv taux Yu^ndaa. Maiv gunv hnangv haaix nor, baqv bung wuov deix 10 fingx zanc-zanc caux naamh bung wuov deix i fingx mborqv jaax. Maaih ziex nzunc ninh funx jienv oix taaih baengc. Mv baac hnangv naaiv zoux se weic zuqc ninh mbuo gamh nziex yaac oix zuqc dongh hnyouv nyei juangc jienv mborqv win-wangv, mv baac ninh mbuo zungv benx win-wangv. Hnangv naaic Aa^motv gorngv taux Ziouv oix siemv naamh bung. Yiem wuov nyei dauh dauh mienh yaac caux jienv Aa^metc. Ninh mbuo buatc horpc zuqc nyei. Ninh mbuo buatc horpc nyei gorngv Tin-Hungh oix dingc yiem naamh bung Ye^lu^saa^lem Zingh nyei zuiz. Liuz, baqv bung ni, yiem da'luoqc wuov yiemc jiez gorn gorngv taux baqv bung. Mbetc^en se dongh hungh diex longc buoqc zaangc nyei zienh nyei dorngx. Liuz naaiv daaih m'jangc dorn yiem hungh dinc douc Ziouv nyei waac. Aa^motv douc nyei waac se fatv jienv daaih aqv. Aa^motv gorngv taux muangx ninh wuov deix mienh nyei zuiz. Aa^motv nyei waac maiv duqv gorngv taux Mo^apc nyei zuiz aqv, mv baac gorngv taux baqv bung wuov deix mienh nyei zuiz. Ninh mbuo yaac maaih Ziouv nyei leiz-latc nyei, mv baac ninh mbuo duqv hoqc hiuv Tin-Hungh nyei leiz-latc yaac muangx Aa^motv nyei waac. Aa^motv da'2 zaang da'6 yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv hnangv naaiv gorngv, Weic I^saa^laa^en baamz zuiz buo nzunc, aengx baamz biei nzunc, yie zungv dingc zuiz maiv guangc. Ninh mbuo maaic kuv mienh weic duqv nyaanh, yaac maaic dangh donx nyei mienh weic duqv yietc laengc heh. Ziouv hnangv naaiv gorngv, Yie ganh nor, yie hnamv daaih, yie maiv maaih leiz souv jienv zunh doz. Yie haih gorngv duqv nyei se, Ziouv hnangv naaiv gorngv. Ziouv gorngv nyei se dongh mbuo zunh doz nyei daauh kang. Mbuo I^saa^laa^en baamz zuiz buo nzunc, aengx baamz biei nzunc, yietc zungv dingc zuiz maiv guangc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, zoux dorngc gauh camv naaic, Aa^motv oix gorngv nyei se gauh camv. Maiv zeiz buo nzunc biei nzunc, eix leiz se maaih zuiz camv haic, dongh Ziouv oix zuqc dingc zuiz. Ninh gorngv taux Mose nyei leiz-latc, ninh maiv gorngv taux 10 diuh lingc hnangv ninh caux Yu^ndaa Mienh gorngv nor. Mv baac naaiv ninh gorngv se Mose nyei leiz-latc, dongh baamh mienh hnoi-hnoi longc jienv yiem nyei, dongh oix zuqc ei jienv zoux nyei. Ninh mbuo maaic kuv mienh weic duqv nyaanh, yaac maaic dangh donx nyei mienh weic duqv yienc laengc heh. Yiem baqv bung maaih Mose nyei leiz-latc, mv baac ninh mbuo hnangv yaac fih hnangv nyei caux maiv ei jienv zoux. Yiem nitv fatv haic ninh mbuo nyei wuov deix guoqv, ninh mbuo mingh zuotc yiem nitv fatv ninh mbuo nyei guoqv nyei zuiz zoux. Gengh zien nor, Tin-Hungh zunc cuotv deic-bung wuov zanc, se caux I^saa^laa^en Mienh juangc nyungc zuiz zoux. Yiem naaiv mbuo buatc mienh daaih hoic jomc kouv ga'naanh nyei mienh. Meih ziouc buatc Aa^motv gorngv taux jomc kouv ga'naanh haic nyei mienh. Yiem Aa^motv 4 zaang 1 yiemc gorngv, Meih mbuo se hnangv Mbaa^saan nyei ngongh nyeiz. Meih mbuo se mienh jomc mienh, yaac zatv dangh donx mienh. Meih mbuo zunc meih mbuo nyei nqox gorngv, Dorh a'ngunc diuv bun yie mbuo hopv maah! Aa^motv aengx gorngv, Meih mbuo caaiv mienh jomc mienh. Aa^motv 5 zaang 11 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, doqc daaih nyei waac mbuo buatc liuz aqv, aengx buatc mienh jomc mienh zungv maiv duqv baengh fim, fai yiem naaiv baamh gen ninh mbuo maiv duqv zipv baengh fim nyei sic, zuov taux Ziouv Yesu daaih gunv. Naaiv za'gengh zien haic nyei mienh muoz-doic. Mbuo buatc taux dangh donx mienh, mienh jomc mienh yiem naaiv baamh gen zuqc siouc kouv maiv duqv baengh fim nyei jauv. Mienh jomc mienh maaih lamh hnamv nyei se yiem Ziouv Yesu Giduc. Weic naaiv, mbuo maaih lamh hnamv nyei se yiem Ziouv Yesu Giduc. Maiv gunv yiem naaiv baamh gen mbuo maiv lamh hnamv, siouc kouv nyei mienh, mienh jomc mienh, maiv zuqc ging-borqc zuqc hoic nyei mienh, maiv lamh hnamv yiem naaiv baamh gen. Mv baac weic Yesu mbuo maaih lamh hnamv, mbuo haih gorngv maaih deix zoux jien nyei mienh haih goux mangc mienh jomc mienh, mv baac zoux jien nyei mienh gauh camv se butv zoih. Ninh mbuo maiv bieqc hnyouv mienh jomc mienh buangh nyei sic. Yie laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv Yesu Giduc, Ziouv dorh baengh fim nyei jauv daaih bun mienh jomc mienh. Ziouv dorh baengh fim nyei jauv daaih cunv bun taux mbuo lungh ndiev mienh, dongh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh. Ninh dorh baengh fim nyei jauv daaih tengx mbuo mienh jomc mienh. Tin-Hungh siemv zoux hoic mienh jomc mienh nyei wuov deix. Naaiv deix jauv-louc Ziouv bun ziex nyungc leiz, mv baac yie gorngv nyei se maaih nduqc nyungc hnangv, maiv dungx zoux waaic baengh fim nyei leiz, yaac maiv dungx mangc haaix dauh nyei hmien, maiv dungx nyanc nyaanh hmuangx, weic zuqc nyaanh hmuangx bun beiv leiz nyei mienh nyei m'zing maengh, yaac mbienv baengh fim mienh nyei waac. Naaiv se yiem Nzamc Leiz-Latc 16 zaang 19 yiemc. Tin-Hungh dingc ziangx naaiv diuh lingc daaih weic goux jienv mienh jomc mienh wuov gitv lungh ndiev. Maiv zoux dorngc nyei mienh mv baac win-wangv oix bun nyaanh hmuangx siemv zuiz jienh, weic bun siemv zuiz jienh maiv ei jienv doz-leiz siemv. Za'gengh aqc haic mienh jomc mienh maiv haih duqv baengh fim nyei leiz. Ih hnoi buatc nyaanh haih zoux siemv-sic nyei jauv pien mingh. Aa^motv gorngv taux ninh wuov gitv lungh ndiev buangh nyei sic. Liemh yietc laengc heh hnangv ziouc zoux bun siemv zuiz jienh maiv baengh fim nyei siemv, yaac aengx jaa zoux hoic mienh jomc mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, za'gengh buatc zien haic. Maiv daan Aa^motv nyei ziangh hoc hnangv, mv baac ih jaax hnoi nyei lungh ndiev yaac maaih hnangv naaiv. Siemv zuiz jienh se gorngv nyanc nyaanh hmuangx, maiv haih tengx mienh jomc mienh. Aa^motv 2 zaang 7 yiemc, Ging-Sou gorngv ninh mbuo caaiv mienh jomc mienh nyei m'nqorngv njiec ga'ndiev ndau nyei nie-mbung, yaac maiv bun zuqc zeix nyei mienh duqv baengh fim nyei jauv. I dorn-diex juangc dauh sieqv hienx, bun yie nyei cing-nzengc mengh maaih uix. Ninh mbuo caaiv mienh jomc mienh nyei m'nqorngv njiec ga'ndiev ndau nyei nie-mbung. Naaiv se maaih ziex nyungc eix leiz, mv baac yie ganh hnamv daaih se gorngv taux douc ganh duqv longx, hnyouv hlo butv zoih wuov deix siemv zuiz jien, maiv buangv hnyouv mienh jomc mienh, aengx maaih nie-mbung gaux duqv zorqv daaih an wuov deix mienh nyei m'nqorngv, dongh ninh mbuo zuqc zeix nyei ziangh hoc. Naaiv se dongh ninh mbuo hnyouv hlo nyei. Tin-Hungh oix siemv maanc guoqv se weic naaiv deix sic. Yaac maiv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv, yaac maiv bun zuqc zeix nyei mienh duqv baengh fim nyei jauv. Zuqc zeix nyei mienh maiv duqv baengh fim nyei sic, weic zuqc ninh mbuo gorngv jaiv sin nyei waac. Yiem I^saa^laa^en Deic-Bung caux ih zanc yiem naaiv lungh ndiev norm-norm dorngx, maaih mienh jomc mienh maiv duqv baengh fim, zeiz nyei fai? Yiem mbuo nyei dorngx, yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei mungv, mbuo buatc mienh jomc mienh maiv duqv baengh fim, zeiz nyei fai? I dorn-diex juangc dauh sieqv hienx, bun yie nyei cing-nzengc mengh maaih uix. Aa^motv gorngv taux naaic maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn. I dorn-diex juangc dauh m'sieqv dorn hienx, Tin-Hungh gorngv zoux maiv luonx horngc nyei sic zoux bun Tin-Hungh cing-nzengc nyei mbuox maaih uix. Ninh mbuo maiv ei jienv Ziouv nyei leiz-latc zoux. Meih ziouc buatc gorngv mienh maiv oix Aa^motv, weic zuqc ninh yiem mienh jomc mienh wuov bung. Ninh gorngv maiv baengh fim nyei sic. Ninh gorngv nyei waac zoux hoic mienh jomc mienh wuov deix. Ninh gorngv zuqc dongh zoux hoic mienh jomc mienh nyei wuov deix, yaac gorngv wuov deix zoux dorngc hienx auv hienx nqox nyei jauv. Weic naaiv mienh zoux hlo nyei mienh maiv a'hneiv Aa^motv zunh nyei kuv fienx. Aa^motv da'nyeic zaang da'betv yiemc Ging-Sou gorngv, ninh mbuo yiem norm-norm ziec-dorngh ga'hlen zorqv mienh dorh daaih dorngx nyei lui dimc jienv bueix. Yiem ninh mbuo nyei zienh nyei biauv ninh mbuo hopv baatc mienh duqv daaih nyei diuv. Ninh mbuo yiem norm-norm ziec-dorngh ga'hlen zorqv mienh dorh daaih dorngx nyei lui dimc jienv bueix. Tin-Hungh maaih leiz gorngv naaiv deix sic, se gorngv wuov dauh mienh jomc haic, maiv dungx siou ninh longc zoux dorngh daauh nyei ga'naaiv jiex muonz. Mba'hnoi muotv nyei ziangh hoc zungv oix zuqc fungx longc zoux dorngh daauh nyei domh lui nzuonx, weic bun ninh homc jienv bueix yaac buang waac bun meih mbuo, ziux Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, mangc meih mbuo zoux duqv horpc. Nzamc Leiz-Latc 24 zaang 12 mingh taux 13 yiemc. Mienh jomc mienh maiv maaih haaix nyungc dorngx cuotv liuz ninh mbuo nyei domh lui. Naaiv se dongh ninh oix zuqc zaah yaac siou. Tin-Hungh gorngv, se gorngv wuov dauh mienh jomc mienh maiv dungx siou ninh longc zoux dorngx daauh nyei ga'naaiv jiex muonz. Mba'hnoi muotv nyei ziangh hoc zungv oix zuqc haaix nor? Fungx longc zoux dorngx daauh nyei domh lui nzuonx bun ninh wuov dauh mienh jomc mienh weic korv-lienh ninh. Tin-Hungh gorngv I^saa^laa^en Mienh zoux dorngc naaiv diuh leiz, zoux dorngc naaiv diuh lingc, maiv muangx Ziouv nyei waac. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv ninh mbuo longc dorh daaih dorngx nyei lui dimc jienv bueix, eix leiz maiv bun nzuonx, maiv maaih hnyouv korv-lienh mienh jomc mienh. Weic naaiv Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz. Mbuo gorngv yiem naaiv baamh gen ih zanc Tin-Hungh nyei lingc se baengh fim haic. Mv baac za'gengh nzauh haic weic zuqc ih jaax hnoi se gorngv mienh jomc mienh maiv maaih nyaanh gouv biauv yiem nor, ninh oix zuqc cuotv wuov norm biauv aqv. Tin-Hungh nyei Ging-Sou gorngv taux mienh jomc mienh camv nyei. Ninh mbuo yiem norm-norm ziec-dorngh ga'hlen. Tin-Hungh ceix bun I^saa^laa^en se kungx maaih nduqc norm hnangv. Yiem Ye^lu^saa^lem Zingh, yiem zaangc Ziouv nyei biauv. Naaiv bun cing gorngv ninh mbuo baaix ganh nyungc zienh yaac maaih mienh maaih ziec-dorngh camv haic. Yiem ninh mbuo nyei zienh nyei biauv ninh mbuo hopv baatc mienh duqv daaih nyei diuv. Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo nyei zuiz. Aa^motv da'nyeic zaang da'juov yiemc Ging-Sou gorngv, Mv baac yie yiem ninh mbuo nyei nza'hmien mietc Aa^mo^lai Mienh maiv gunv ninh mbuo hlo hlang hnangv si^ndaa zongh ndiangx, yaac henv hnangv mba'ong zuei ndiangx. Yie liemh nquaah liemh nzungh mietc nzengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo samx mangc yiem laangz nyei zunh doz mienh. Yiem Yu^ndaa nyei deic-bung, Ke^to^aa Zingh, daaih longc nyei waac-beiv. Tin-Hungh longc Aa^motv gorngv mbuox Aa^mo^lai Mienh. Mv baac yie yiem ninh mbuo nyei nza'hmien mietc Aa^mo^lai Mienh, maiv gunv ninh mbuo hlo hlang hnangv si^ndaa zongh ndiangx, yaac henv hnangv mba'ong zueih ndiangx, yie liemh nquaah liemh nzungh mietc nzengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh mietc Aa^mo^lai Mienh. Mbuo doqc yiem Yo^su^waa 24 zaang da'betv yiemc gorngv, Yie yaac dorh meih mbuo daaih taux Aa^mo^lai Mienh yiem nyei deic-bung, yiem wuov ngaanc ziqc Jor^ndaen Ndaaih dong bung maengx. Ninh mbuo caux meih mbuo mborqv jaax. Yie yaac zorqv ninh mbuo jiu bun meih mbuo nyei buoz-ndiev. Meih mbuo ziouc caanv duqv ninh mbuo nyei deic-bung. Yie yaac yiem meih mbuo nyei wuov ndaangc maengx mietc nzengc ninh mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo duqv gorngv liuz aqv. Ih jaax hnoi maiv maaih Aa^mo^lai Mienh aqv, weic zuqc Tin-Hungh ganh korv-lienh ceix fuqv bun I^saa^laa^en. Loz-hnoi Tin-Hungh gorngv mbuox Apc^laa^ham, Ih zanc yie maiv haih bun yiem naaiv norm deic-bung, weic zuqc Aa^mo^lai Mienh yiem jienv naaiv norm deic-bung nyei. Weic zuqc Aa^mo^lai Mienh nyei zuiz maiv gaengh buangv soux mouc. Yie oix bun qangx ninh mbuo, guangc ninh mbuo zoux nyei zuiz nzuonx daaih lorz yie. Nziex meih oix gorngv, Doix-dekc Maggie aac, nziex meih oix gorngv, Doctor Maggie fin-saeng aac, maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv maaih Mose nyei leiz-latc. Ninh mbuo maiv hiuv haaix nyungc. Baulo fiev yiem Lomaa Sou gorngv, Janx maiv maaih Mose nyei leiz-latc, ninh mbuo baamz zuiz, ninh mbuo zuqc mietc, mv baac maiv zeiz leiz-latc dingc. Yiutai Mienh maaih Mose nyei leiz-latc, ninh mbuo baamz zuiz zuqc ziux leiz-latc dingc ninh mbuo nyei zuiz. Maiv zeiz mienh maiv haiz fai mienh haiz liuz leiz-latc yaac haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Kungx dongh ei jienv leiz-latc zoux wuov deix hnangv duqv caux ninh horpc hnyouv. Janx maiv maaih Mose nyei leiz-latc, mv baac se gorngv ninh mbuo ei jienv ninh mbuo nyei hnyouv hnamv cuotv daaih zoux horpc nyei leiz, maiv gunv ninh mbuo maiv maaih leiz-latc, ninh mbuo ganh se zoux mbuo ganh nyei leiz-latc. Yiem Lomaa Sou da'nyeic zaang 12 mingh taux 14 yiemc duqv hnangv naaiv gorngv. Weic naaiv, hnamv nyei mienh muoz-doic, weic haaix diuc Janx maiv maaih leiz-latc yaac maiv bun daix mienh? Weic haaix diuc yaac maiv bun gorngv-baeqc? Weic haaix diuc maiv bun zoux zaqc? Baulo aengx gorngv, ninh mbuo zoux nyei sic bun cing leiz-latc fiev jienv yiem ninh mbuo nyei hnyouv aqv. Ninh mbuo nyei hnyouv bun ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo zoux horpc fai maiv horpc, zeiz nyei fai? Meih nyei hnyouv, yie nyei hnyouv ziouc bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux horpc fai maiv horpc, horpc zuqc ei jienv mbuo nyei hnyouv zoux doix Ging-Sou nyei waac. Yiem meih hnyouv hiuv duqv longx, hiuv duqv waaic, hiuv duqv ciouv, hiuv duqv horpc zuqc zoux nyei, hiuv duqv maiv horpc zuqc zoux nyei. Maiv gunv mbuo maaih Ziouv nyei leiz-latc fai mbuo sienx fai maiv sienx, mbuo nyei hnyouv Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo hiuv duqv longx ciouv oix zuqc ei Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh ei jienv mienh hiuv duqv longx hiuv duqv waaic nyei hnyouv siemv Aa^mo^lai Mienh, ninh mbuo aengx zoux jienv zuiz yiem. Tin-Hungh gorngv mbuox Apc^laa^ham, Meih oix zuqc hiuv duqv meih nyei fun-faqv zungv zuqc cuotv mingh yiem ganh norm guoqv. Wuov norm guoqv nyei mienh oix hoic ninh mbuo zoux nouh, weic zeix ninh mbuo 400 hnyangx. Naaiv deix Ging-Sou nyei waac Tin-Hungh jiex ndaangc gorngv ziangx yiem Tin Deic Douh 15 zaang 13 yiemc. Yie hnamv daaih maiv maaih haaix dauh oix tov Tin-Hungh bun Aa^mo^lai Mienh maaih qangx goiv hnyouv gauh camv 420 hnyangx. Yie caux Tin-Hungh dongh nyungc buatc, dongh Ziouv gorngv bun ziangh hoc 420 hnyangx, yietc fingx mienh maaih qangx dingc hnyouv oix zoux nyungc baav. Ninh mbuo maaih ziangh hoc lauh gau taux duqv 420 hnyangx, dongh I^saa^laa^en mv gaengh nzuonx taux Mo^apc Deic-Bung. Mv baac ninh mbuo maiv goiv hnyouv. Zien nor, Aa^mo^lai Mienh maiv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Yo^su^waa jiez gorn bieqc daaih taux Jor^ndaen Ndaaih, daaih taux Aa^mo^lai Deic-Bung. Ye^li^ko Zingh se Aa^mo^lai Mienh nyei zingh. Laa^hapc se Aa^mo^lai Mienh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn. Kungx Laa^hapc nyei hmuangv doic hnangv maiv zuqc mietc. Aa^mo^lai Mienh zuqc mietc mi'aqv. Mv baac Lu^te zoux Ziouv Yesu Giduc nyei douh zong. Aa^mo^lai Mienh zutc mingh lauh haic aqv. Mv baac Laa^hapc maaic buonv-sin nyei wuov dauh m'sieqv dorn zoux Me^si^yaa nyei douh zong. Naaiv dauh m'sieqv dorn maaih sienx fim. Ninh sienx Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau, sienx dongh Tin-Hungh dongh dorh I^saa^laa^en yiem I^yipv cuotv daaih wuov dauh. Weic naaiv ninh cingx daaih duqv Tin-Hungh korv-lienh, weic zuqc ninh sienx, ninh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Mv baac ganh dauh Mo^apc, Aa^mo^lai Mienh maiv goiv hnyouv, maiv kangv sienx. Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, Yie siemv Aa^mo^lai se weic zuqc ninh mbuo zoux nyei zuiz caux ninh mbuo dongh wuov nyungc zuiz zoux. Yie ceix leiz-latc bun meih mbuo liuz, meih mbuo yaac maiv ei jienv Ziouv nyei leiz-latc zoux. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh siemv mbuo baamh mienh nyei zuiz. Tin-Hungh se baengh fim. Tin-Hungh bun qangx mbuo duqv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Ih jaax hnoi ninh lungh ndiev, Ziouv Yesu maiv gaengh daaih se bun cing Tin-Hungh zuov meih caux yie duqv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Hnangv Tin-Hungh mbuox ziangx I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh oix dingc Aa^mo^lai Mienh nyei zuiz, weic zuqc naaiv deix mienh nyei zuiz maiv gaengh buangv soux mouc I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung zoux nouh 420 hnyangx nyei ziangh hoc. Yiem naaic deix caamx Aa^mo^lai Mienh, yiem naaiv deix Kaa^naa^an Deic-Bung horpc zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo aengx baamz jienv zuiz mingh taux Tin-Hungh heuc I^saa^laa^en yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih nyei ziangh hoc, 420 hnyangx. Taux wuov norm ziangh hoc Tin-Hungh ziouc siemv Aa^mo^lai Mienh nyei zuiz, zorqv ninh mbuo nyei deic-bung jiu bun I^saa^laa^en Mienh. Wuov norm ziangh hoc ninh mbuo maiv duqv goiv hnyouv nzuonx. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, yiem naaic mbuo buatc taux Laa^hapc yiem naaic norm deic-bung ninh benx yietc dauh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn, mv baac ninh maaih sienx fim. Tin-Hungh korv-lienh njoux ninh, goiv yienc nyei maengc, njoux ninh caux ninh nyei hmuangv doic. Yiem naaic mbuo aengx buatc taux yiem loz-ngaengc waac maaih dauh Lu^te, wuov dauh m'sieqv dorn Tin-Hungh ginv longc ninh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo nyei lungh ndiev ih jaax hnoi fih hnangv nyei. Ih zanc Tin-Hungh maiv gaengh dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz, se Tin-Hungh bun qangx mbuo duqv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo Iu-Mienh Tin-Hungh maiv gaengh dingc mbuo Iu-Mienh nyei zuiz. Maiv zeiz gorngv Tin-Hungh a'hneiv bun mbuo Iu-Mienh sipv jienv mienv mingh, fai normh hoz maiv muangx ngaengc Tin-Hungh nyei waac. Ih hnoi se benx duqv njoux nyei hnoi. Ih hnoi se benx dongh Tin-Hungh biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv, bun mbuo duqv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nyei hnoi. Se gorngv mbuo maiv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nor, mienh muoz-doic, taux Ziouv daaih nyei hnoi, mbuo yaac zuqc dingc zuiz hnangv Aa^mo^lai Mienh. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih duqv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Tin-Hungh mi'aqv fai? Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo mienh muoz-doic oc. Mbuo duqv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou, porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en yiem mbuo nyei maengc. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo Iu-Mienh dauh dauh duqv za'gengh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Taux Ziouv daaih siemv zuiz nyei hnoi nor, mbuo maiv zuqc dingc zuiz. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv naaiv buonv Aa^motv Sou. Dangc mbuo oix dingh njiec naaiv norm ziangh hoc nor, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Yie oix lengc jeiv nyei daux gaux weic mbuo Iu-Mienh, aengx lengc jeiv daux gaux weic mienh muoz-doic dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz-doic. Tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv dauh dauh mienh nyei maengc. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc. Yie mbuo hlaan jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Yie mbuo duqv caux jienv hoqc hiuv naaiv buonv Ging-Sou yiem da'nyeic zaang da'yietv mingh taux da'juov yiemc naaiv, buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en bun taux dauh dauh lungh ndiev mienh duqv maaih qangx goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei hnyouv ndaauv, Tin-Hungh nyei hnyouv jangv, bun qangx dauh dauh lungh ndiev mienh duqv goiv hnyouv nzuonx. Mv baac haaix dauh maiv goiv hnyouv nzuonx taux ziangh hoc Tin-Hungh za'gengh dingc zuiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, weic naaiv tov meih korv-lienh tengx yie mbuo Iu-Mienh dauh dauh dongh duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx yiem ih hnoi. Maiv gunv ninh mbuo sienx fai maiv gaengh sienx, se gorngv maiv gaengh sienx nor, Ziouv Tin-Hungh aac, tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh dongz ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo za'gengh gengh gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Weic zuqc taux setv mueiz nyei hnoi, Ziouv daaih nyei hnoi, maiv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv Ziouv dingc nyei zuiz. Fih hnangv nyei dongh yie mbuo sienx liuz nyei Giduc mienh muoz, tov Ziouv korv-lienh tengx bun yie mbuo haih souv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac zoux. Haaix dauh leih go Tin-Hungh, ndiqv ndorpc, zoux dorngc zuiz, tov Ziouv nyei Singx Lingh ken ninh mbuo souv jiez sin daaih, nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, aengx souv jiez sin nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Aengx daaux nqaang nzuonx daaih lorz Ziouv kaux bangc meih. Se gorngv yie mbuo maiv nzuonx daaih lorz meih nor, za'gengh maiv duqv njoux. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh tengx mbuo dauh dauh mienh muoz-doic ih hnoi dongh muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz haaix dauh maaih hnyouv oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux nor, Ziouv ceix fuqv ninh mbuo nyei maengc. Tov Singx Lingh caux ninh mbuo yiem, bun qaqv ninh mbuo haih ei jienv Ging-Sou nyei zien leiz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei waac. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih nduov porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。